Krista Kolona abo ziak tu sang te Ronald Isaya bung somnga pathum chang ruka chuan ti hian kan hua kan za hian bera mangin kan wak bowa ma ni kong konga kan peng thewa lalpa chuan ani chunga chuan kan za a kholo na chu angat ta a ti in pathian thu in min hril hi ngai dan lo rola ani thei dan tur lo ngai tu kwal emo a aya chianga soidan tur lo ngai tu kwal vak hi atul na hi a om mia lo a thu in ani ati chu ani maya ani lo ati po ani lo ani mai min hril anga pom maya ngai dan lo rol ve zel lo hi a himin a thaber pathian ril ru tunge ria a thuron po pe thei tunge omle misual thiam lo changa alaka thi kan lo ni vek to thin ani kha ma se chatuana diabolale a hote hreom top khoka hrem na mun tur meile ka ta kam dila mi ring te kan han kal ve tur chu pathian in min phal lova min mangai em awang chuan afa pamal nei chun chu khowela ron tirin kan sual zong chu ama ngatin crossa aron thi pui to ani kha kan kholo na Krista bel alo ni vek to a alo thi pui to awang khan kan sual man hu to thi na lakata tlan chuo kan lo ni to in sual nei lawa pathian chuan min ruat to ani Krista thole nun chu trom puin mi hring thar thiang lim le thiam chang kan lo ni a pathian ne na inrem na nei to mi lo kha Krista Isu chuan inrem le in afa te min ron vuwa to ani hi ti thei nei lo ma ni in chandam thei lo chatuana hrem habak mai to kha kan ti le thom mi lowa pathian in crossa kan sual zong alo chinral vek to le thole nun min pek to athuin min lo hril hi rin na chuan lo nun pui to pang u mi hring thu in hril chon thu ziak po ni se kan pom mai thei lai hian kan nun na thuwa ero bum tu alo in rol ve tlat awang hian pom har kan ti viau thin ani hi Krista Isu thi na le tho le na manga fel na le thiang hlim na neya ruat kan ni to si chuan pathian in min ruat ang chu kan ni na lo pom ve mai ila rin na omin sual kal sanin thil tha ti in i om to mayang u Krista a om te chu pathian chuan sual la tingai reng lo ang main min mu to ani sia kan sual na le bo chiat na te po min riat sak to lova ama thiam chang kan lo ni aro puyani sam za pathum chang som atang som pathuma chuan ti hian kan mua kan sual na te angin kan chunga atilova kan kholo na te angin min thung rul hek lo van khi leichung sang taka om angin ama tri tu te chunga angil le na chu anasa ani chakle thang ain hlatang hian kan bo chiat na te chu kan hne na ta ada son ta ya pa in na fa te a khongai ang hian lalpa chuan ama ti tu te chu a khongai thin ti in lalpan mal som chewro se